Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Holiday imeneyi, holiday yopambana. Takumananso ndi Shafi Ali amene amatchedwa kuti Taimia, Abu Taimia au Taimia, Abu Taimia, nickname yake yabwino amene ndi student wa Sheikh Zaid pomwe kusalima, Zaid bin Thabit ya skulu imene ili kusalima, skulu ya Sheikh Zaid. Ndiye tinampempha kuti atipatseko uthenga. Uthenga wanga uchokera muzoyankhula za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akuyankhula kuti min husni lislami lmar'i tarkuhu ma la yani, wina mwa ubwino wa Chisilamu ndiye ndikuzisiya zinthu zimene sizikukhudza. Akuti wina mwa ubwino wa Chisilamu ndikusiya zinthu zimene sizikutikhudza. Kuti mukuzidziwa zinthu zimene sizikutikhudza? Pali zina umatha kumakayikira kuti kodi chimenechi ndi chenicheni? Zinthu zambiri zokayikitsa teni tizisiyeni, koma ngati muona kuti ndizofunikira, kafunseni masheha, akakuyankhani kuti ndizosayenerera, zisiyeni. عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه. عليه الصلاة والسلام anayankhula kuna kuti zomwe ndakuletsani nazo choncho zidalikireni, wama amartukum bihi fa'tu mastata'tum, ndipo zomwe ndadza nazo zimenezo zidzeleni mulimonse mmene mungathere. Fa innama ahlaka alladhina min qablikum, pakuti ndithu anaonongedwa ena amene analipo inu musanadze, kathrat masailihim, kuonongedwa kwawo kunaonongedwa kamba kakuchulutsa kwawo kwa mafunso. Tisamawaphweketse machimo ang'onoang'ono, chifukwa machimo ang'onoang'ono ameneyo amazapangano amachulukirana ndikuzapanga tchimo lalikulu kwambiri. Qala Luqmanu rahimahullahu ta'ala, anayankhula Luqmani, chifundo cha Mulungu chipite kwa iye, ibnihi, kwa mwana wake, ya bunayya, ewe mwana wanga wokondedwa, la tuakhiru tauba, akuti uzifulumizitsa kulapa, fa inna almauta, chifukwa imfa, yati baghtatan, imakudzera mwadzidzidzi. Zimene tikuyankhulidwa pamenepa, amenewa ndi Abu Taimia, ndithu Shaf Ali amene amaphunzira ku Zaid bin Thabit kusalima kumeneko, amene ndi student wa Sheikh Zaid. Atumizeni ana ku sukulu imeneyi, mutha kuona amene akulakatulira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.